Мгм. Вчера запись холбуоп, Надя сразу холбоноор дии. Ээ, холбообуппун, запись холбообуппун. Вчера, баһаалыста, техника не подведи диэххэ. Чээ. Чэ, холбоннум дии. Мгм. Чэ, бүгүҥҥү видеочатка киирбит группа олохтоохторун уонна бу АУФ Академия успех вместе диэни билсиэхтэрин баҕарар дьоннор дьоннор барыларын бүгүн бу видеочатка киирбиккитинэн эҕэрдэлиибин уонна барыгытын бу кэлбит саҥа 2024 сылынан Ороһооспоннон эҕэрдэлээн тураммын бэйэм кэпсээммин саҕалаатаҕым буоллун. Мин бэйэбин билиһиннэрэр буоллахпына, мин Данилова Егорова Надежда Егоровна диэммин, Өлүөхүмэ улууһугар олоробун, 53 саастаахпын. Кэргэним Уус Алдан, икки оҕолоохпун, биир оҕом оскуолаҕа үөрэнэр, биир оҕом улахан уже уонна биир сиэннээхпин. Бу клеточнай питаниены диэн аан бастаан клеточнай питаниеҕа кэлбиппит биһиги Урут-уруккаттан ото битэмииннэри, бааттары иһиир буоллахпына, бу клеточнай питание диэни кэргэним бэйэтин одноклассницатыттан Гульнура Богдашинаттан биһиги менеджербыт буолар. Киниттэн билэн биир үтүө күн бирэскии астыы турдахпына ноутбуктаах кэлэн чэ, Надь, биһиги бу клеточнай питаниены иһиэхпитин наада быһыылаах. Гуля күн аайы кэпсиир, аны ким да сэҥээрбэт, ону Мин кэргэним буолаа барыларын били одноклассниктарын иин хайдарымнык поддержкалыыр позитивный. Онон Гуляны поддержкалыахха уонна киирэн бу клеточнай питаниены иһэн көрүөххэ диэн онно биһиги ол ноутбуктаах кэлбитигэр хайыахпыный это ол бурдуктаах илиибинэн регистрацияланан бу бастакы били Бепик компаниябытыгар регистрацияланаммыт сразу Туйаараннан ирдэтэн, Гуляннан ирдэтэммит бастакы заказпытын оҥорбуппут. Уонна ол 18 сыл бүтэһигиттэн заказпытын оҥорон баран продукциябыт 19 сыллаахха кэлбитэ. Ол онтон ыла сиэн саҕалаабыппыт. Биһиги бу клеточнай питаниеҕа кэлбиппит диэн били үлэлии сылдьар буоламмыт киһи иһин биир Аһылайар, били күһүн хаас битэмиинин иин тиийбэт буоллаҕынан утуктуу сылдьар иин буолаҕын дии оннук оннук хастайанньаҕа чааста киирэр буолан барбыппыт били иһин биир орто хааска чугаһаан биэһэнигэр чугаһаан эрэр дьоннор буоламмыт уонна били бэйэбитин организммытын иһин биир поддержкалыахха наада диэммит оннук ол клеточнай питаниеҕа кэлбиппит. А так наһаа улахан ыарыыбыт иин суох тытыы Ото били сааһыран эрэр дьоннор били то биир сүһүөҕүҥ ыалдьар, то иккис сүһүөҕүҥ ыалдьар оннук этэ. Ол иһин бу клеточнай питаниены чэ иһиэн саҕалаабыппыт. Онтон иһиэн саҕалааппытын кытта бу туох били сэниэ киирэн барбыта. Киһи сэниэтэ сарсыарда туран баран били питаниеҕын уугун иһэҕин, питаниеҕын сиигин Уонна киэһээҥҥи ыллыһыйдаҕын онтон энергиялаах баайгын киэһэ хайдах эрэ били возбужденнай иҥ курдук ыйдаҕын били энергияҕыҥ өссө да баар буоллаҕай. Ол иһин бараммыт стадиоҥҥа сүүрэн саҕалаабыппыт. Бу хаһан даҕаны спордунан иин занимайся гымматах дьоннор стадиоҥҥа барбыппыт, онтон били кыһын буолбутугар Стадиоммутугун хаар түһээспитигэр ханна да сүүрэр сирбит суох буолан аны залга киирэн сүүрүөххэ диэммит аны залга барарбытыгар мин баҕа били комплекстаах этим били хайдах атын сиргэ бараммын дьоннор көрөн турдахтарына хайдах сүүрэ сылдьыахпыный бу бу чүөчэй хайдах эрэ буолбут диэхтэрэ диэммин ынырыктык били бэйэм бэйэбин комплекстанар эбиппин били дьон иннигэр сылдьарбын иһин ол иһин чэ Кэргэним чэ уговаривайдаан чэ баран көрүөххэ ол эйигин онно хайыахтара үүрэн ыыппаттар буолаа дии диэн дьэ бараммыт ол онно чарай диэн туохтаахпыт заллаахпыт улахан баайы били юбилейнай спартакиада буоларыгар онно туппуттара. Онно баран киирбитим хата кимин да миэхэ наадыйбат. Онно бараммын онно занимайся гынар буолбутум, сүүрэн саҕалаабытым, онтон ыйааһыммыт түспүтэ. Чэ үчүгэй баайытык оннук аһыы сылдьыбыппыт. Онтон бу Академия успех вместе дии-дии кэпсииллэр этэ. Ону бу туоҕу диэммин туохха Туйаараны истэммин академияҕа регистрацияламмытым. Онтон көрбүтүм бу били бу марафоҥҥа кыттаары киирэн көрбүтүм 25 сыллаахха регистрацияламмыт эбиппин бу Академия успех вместе. Онно киирэ сылдьыбытым, сылдьыбыттаахпын уонна били Шаура онно постоянно Шаура бэйэтэ тахсан кэпсиир этэ Андрей Артурович презентациялары, трениннэри барытын бэйэтэ ыытар этэ. Ону кини аҥарарын, били манера подачи информации сөбүлээбэтэҕим. Бу хайдах эрэ ылымматаҕым Шаураны бэрит. Хайдах эрэ мин да мин, мин да мин дии-дии кэпсиирин сөбүлээбэтэҕим. Били сахалар оннукпут дии, киһиргэс быһыылаах иһин дии санаабытым. Отоҕунна оннук киирбэтэҕим ол АУФ Якутии ол туохпун потребитель курдук клеточнай питаниебын хакастаан сии сылдьыбытым. Онтон буоллаҕынан бу академияҕа кэлбитим диэн 22 сыллаахха сыл бүтүүтүгэр оҕом били 15 сааһын туолбута, онно хайаабыт флюорография барыахтарын наада 15 саастаах оҕолор диэбиттэрэ. Онно буоллаҕынан флюра барбыта уонна били результат эбии кэнтэ били медик буоларым быһыытынан туохтар регистратор флюра кабинет регистратора уонна эттэ Надя кыыскын кытыга түһэриэххин наада диэбитэ. Образование средостение диэн суруйбуттар, онон кытыга обследование барыахтын наада диэбитэ. Ону били сразу эбэккэниттэн договориться гынаммын бараммын кытыга түһэрбитим. Онтон киэһээҥҥи дылы күүппүтүм, ким даҕаны уоннаабатаҕа. Онтон били быраастар подругалаахпын, ол уоннаан ыйытта хаа туох диэн буолла, результакка тиийбитин. Оту билбэппин, пока билэ иликпин, асын билиэҕим. Хайдах эрэ неудобно киэһэ хойут бырааска уоннуур диэбитим. Онтон чэ билиэм билиэм диэн баран звоннаабыта уонна ол описаниетын, КТ описаниетын ылбыта онно били туох образование средостение бу онкологическай буолуон иһин диэн суруйбуттар этэ. Ону чэ срочно онкология барыахтын наада, мин направлениеҕытын оҥоруом диэбитэ. Онтон ону били интернеккэ киирэммин ааҕан барбытым, ону ол өр олорботтор, оннук ыарыылаахтар бу образование средостение буолуохтарынан диэн ааҕан баран ынырыктык диэн куттаммытым ото. Онтон обследованиеҕа барбыппыт, бараммыт онкологияҕа киирбиппит, онно үчүгэй баайдык принимайдаабыттара. Онтон заведующай кэлэн эттэ биэпсийэ ылабыт уонна Москваҕа ыытабыт, ол биэпсийэҕит өр оҥоһуллар диэбитэ. Ону то дьиэҕитигэр барыаххытын иһин диэбитэ. Онтон чэ ол биэпсийэ ылар күннэрэ тиийэн кэлбитэ. Онтон оҕобун илдьэ барбыттара. Онтон баран баран өр баайы эпэрээссийэҕэ били суох да суох, суох да суох онно олороммун санаабытым дьэ бу мээнэҕэ маннык буолбатах быһыылаах дии санаабытым. Это ол балыыһа сылдьаммыт били ол тухары били тохтун иһдьибит клеточнай питаниебытын бастакы били биэппит компаниябыт киэнин Ильев пара били порошок минньигэс онтукатын иһэрдэ сылдьабын. Иһэ сылдьыахтаахпын доча маны олох иһиэхтээхпит диэммин олох настройкалааммын иһэрдэ сылдьыбытым. Онно ол санаабытым уонна санаан бараммын бу мээнэҕэ буотах быһыылаах дии санаабытым. Бу тоҕо эрэ маннык буолбут буоллаҕына мин туох эрэ действие оҥоруохтаахпын диэн. Онтон туохха уоннаатым буолла медсестраҕа бардым, онно медсестра эттэ операция бүппүтэ, оҕоҥ реанимацияҕа диэбиттэрэ диэтэ. Онтон хайдах эрэ санаам буолбата, хайдах оннук илдьэн кээһиэхтэрэй диэммин. Онтон билэр анестезиолог бырааспар хоруйдум буолла, WhatsApp хоруйдум уонна ыйыттым: «Эпэрээссийэ бүппүт да суох да билэрэ баһаалыста» диэн. Онно билэн баран уоннаатта онно. Егоровна пока эпэрээссийэ бүтэ илик үһү, билигин буоллаҕына эпэрээссийэ бүттэҕинэ биллэриэм диэтэ. Мин бу вообще олох куттанаалым туох эрэ буолар быһыылаах диэммин. Онтон үс саҕанан уже хас да чаас буолан баран эбиэт кэнниттэн үс саҕанан көрдүм арай эр киһи быраас киирдэ. Онно бары чүөчэлэр да ол быраастара онкология тардыа. Онтон маннык быраас кэлэн баран миигин ординаторскайга ыҥырдылар. Ону барбыппар көрдө арайбын сразу били туохтук долгуйа сылдьарбын көрдө быһыылаах уонна эттэ: «Наһаа долгуйумаҥ» диэтэ то эпэрээссийэ бүттэ, барыта благополучно ааста диэтэ. Оказывается, это иһин биир анализ ыытабыт диэтэ, бу буоллаҕына киста, кистозное образование диэтэ. Ону мин һуу диэммин дьэ олох өрө тыынным, баһыыбалаатым, махтанным уонна онтон чэ анализкытын күүтэн бабыраҕыт этиэр диэтэ. Онтон ол анализ күүтэр бириэмэбит эмиэ өр баайы барда оһоох мин санаабар. Онно ол санаабытым бу по-моему мин бу клеточное питание туһунан кэпсиэхтээхпин быһыылаах дии. Ол бириэмэҕэ кыргыттар Иркутскайга бараары заказ хомуйууга халаммыта. Бу сибирские технологии кэлэн барбыта. Били туох бу политическай событиенан питаниебыт кэлэр, били продукциябыт кэлэр эйиин ыараан киирэн барбыта. Ону бу хайдах маннык уже бу аһы иһиирбит постоянно буолуон наада дии санаабытым мин онно сразу уонна кыргыттарга хаччы ыытаммын бу продукцияны сакаастаабытым. Онтон ыла Success Together диэн сибирские технологии диэн продукцияны иһэн саҕалаабыппыт. Онтон ол онно Неделя курдук буолбуппут, балыыһаҕа аһаппыта, онтон шоугун иһин уһултарбыта, онтон өссө биир нэдиэлэ анализпытын күүппүппүт. Онтон анализпыт кэлбитэ, барыта үчүгэй диэбиттэрэ. Онкология иһин суох, онон иһин биир өтө иһин биир наблюдайся гыныахпытын наада диэбиттэрэ. Онтон ыла мин бу клеточнай питаниены на постоянной основе оҕобор иитэ сылдьабын. Билигин ата үчүгэйбит, бу быйыл бараммыт туох эмиэ кыта түстүбүт, кытыбыт результата рубец диэн көрдөрдө да, онтон эмиэ сыл аҥаара буолан бараҥҥыт эмиэ кэлэн көрдөрүнээрин диэтилэр. Онон эмиэ бу аһылыкпар клеточнай питаниеҕа махтанабын, кини баар буолан ото Оҕом түргэн баҕайытык эпэрээссийэ кэнниттэн түргэн баҕайытык восстановись гыммыта. Уонна кэллэ кэлээт, били сыалай ый курдук үөрэҕин көтүттэхпит Кэллэ кэлээт, сарсыныгар сразу оскуолатыгар барбыта. Ол онон бу клеточное питание онно ынырыктык көмөлөспүт дии санаабытым. Онон махтанабын бу клеточное питаниеба. Онтон кэлэн бараммын Марафон саҕаламмыта буолуо февраль ыйга быһыылаах. Ону Туйараҕа оһобуннааммын дьэ Туйара марафоҥҥа киирииһикпин диэммин марафоҥҥа киирбитим. Марафоҥҥа киирэммин бу соцсетига үлэлииргэ, бу дьоннору кытта алтыһарга үөрэниэхпин наада диэммин санаабытым. Мин буола били олоҕум тухары операционнай сиэстэрэнэн үлэлээтэҕим дии. Онон элбэҕи тугунан аһаарбаккын, барыта мимиканнан, жесты уонна били ход операции билэр буолаҥҥын онно улаханнык кэпсэтэ иин сатаабаккын. Онон буоллаҕынан бу элбэх аудиторияҕа тахсан дьоннорго кэпсииргэ киһиэхэ иһин биир навык наада. Ол онно бу академия ол онно дьэ киһини үөрэтэр. Ол бастакы марафоммар киирэммин бу соцсетигэ хайдах үлэлиири үөрэммитим, ханнык соцсетилар баалларын. Холобура, Инстаграмнаах иһин буоллахпына, ол ону мин көрөр этим уонна хаартыска быраҕар этим. Били туох да били наадата суох диэбиккэ дылы открыткалары иһин быраҕар Инстаграмнаах иһин этим. Уонна били бу стористары иһин хайдах таһаарары иһин билбэппин, билбэт этим. Ол миэхэ наадата суох курдук этэҕин даҕаны. Онтон бу академия марафоҥҥа киирэн бараммын дьэ бу манна кэпсээтилэр дьэ хайдах гынан бу информацияны киһиэхэ тириэрдэргин бу через соцсети, через интернет үлэлиири диэн онно киһини үөрэтэллэр. Онтон бу Success Together сибирскэй технологиябытын дьэ кыргыттар туохтан Иркутскайтан кэлэн бараннар Өлүөхүмэҕэ кэллэ ол продукциям. Продукциям кэлбитигэр иһэн хаалаатыбыт, саҥа продукция Витабрейн диэн этэ алҕахха. Олору иһэн хаалаатым уонна саамай главное мин онно ол бириэмэҕэ аҕам ыалдьа сытар этэ. Ыалдьа сытар этэ, били образование печени кини, онно мин туоҕу акаастаабытым. Инулин акаастаабытым уонна кардиовитин быһыылаах этэ. Уонна антивирус акаастаабытым. Кардиовитин онно суох быһыылаах этэ. Ол акаастааммын сразу кэлбитин кэннэ аҕабар ыыппытым. Ол инулины кытта антивирус сиэттэрэ сиэттин диэммин, били быарыгар син биир вирус, антивирус ол сиэтэҕинэ көмөлөһүө диэммин оҕону аһаан хаалаабыта аҕам. Оннук гынаммыт ол сибирскэй технологиялары кытта онно аан бастааммыт хаалааммыт аһааммыт күн бүгүҥҥэ дылы аһыы сылдьабыт. Ол аһылыкпыт бу Success Together компания продукцията күнтэн күн элбии турар, хаҥаттан хаҥа тахсан иһэр. Бу Элиэхпитин уһуктаппат курдук биһиэхэ Success Day хаҥа таҕыста улучшенная формула Элиэв уонна самое главное кып-кыра капсула буолбатах буолуой мягкай мягкай маннык саши стик туоҕугар кутулла сылдьар сыалай 20 миллилитр суспензированный аһылык, ону бу уже айахха киирдэ даҕаны айаҕыҥ иһигэр түргэн баҕайытык всасывайся гынан уже хааҥҥар тиийэн уже үлэтин саҕалаан киирэн барар. Уже онно счет идет не на минуты, а уже на секунды. Онон киһи туһанан уже били уже энергияҥ киирэр, уже бу били клеткаларыҥ аһаан киирэн бараллар. Уонна академияҕа кэлэн бараммын мин туоҕу гынан саҕалаабытым диэ. Бу системно сарсыарда туран уу иһэн саҕалаабытым. Это ууну иһэр этим таахтааны. Ол гынан баран бу күн аайы сарсыарда утуйан туран баран 2 стакан сылаас уу иһэр. Бу манна миэхэ академия үөрэппитэ. Сарсыарда туран биир стакан сылаас уугун иһэн бараҥҥын аһылыккын аһыыгын, онтон иккис стакан уугун иһэбин уонна сразу зарядкалыыбын. Бу билигин олох системно күн аайы зарядкалыыбын. Зарядка оҥорботохпунан тугу эрэ иһитиспэтэх курдук буолабын күн аайы. Онтон бу кэнники отпускаттан тахсан бараммын бу быйыл кыргыттарбар предлагайдаатым, давайте по утрам будем делать зарядку диэн. Ону аан бастаан сөхтүлэр, бары саастаахпыт буоллаҕа дии, бары биир бириэмэҕэ үлэлии кэлбиппит бу 25 үйэ бүтэһигин диэки 80 сыллар 80 сылларга үлэлии кэлбиппит. Онон бары хайдах эрэ били тэҥ поколениеларбыт, онон син биир бары, бары даҕаны сүһүөхпүт бары да сааһырдыбыт. Ону давайте син биир хамсаныы биһиэхэ наада диэммин зарядка предлагайдаабыппар бары подхватили уонна билигин мин сменабар бары зарядкалыыбыт бу оперблоктар. Перевязочнай сиэстэрэ, анестезистка уонна санитарка бары биир саастаахпыт. Онон күн аайы бары зарядкалыыбыт. Ону били түннүк ыккатыгар зарядкалыыбыт, ону ааһан иһээччилэр көрөн бараннар этэллэр: "Бу туох хамсанаан диэн чүөчэлэрий" дииллэр үһү. Онтон этэллэр: "Эһиги манна тугу эрэ гынаат үһү" диэннэр киирэннэр ыйыппыттара. Кэлэн хаартыскаҕа түһэриэхтэрин баҕараллар эһиини уонна били билигин били үйэ ирдэбилинэн бары соцсетигэ таһаарыахтарын баҕараллар эбит. Ону балыыһа соцсетигэр таһаараары гынабыт дииллэр. Ону кэлэн хаартыскаҕа түһэриэххитин ол биһиги күн аайы оҥорор действиебитин кэлэн түһэрэргитигэр биһиги бопсубаппыт. Ото күн бүгүнүгэр дылы уонна түһэрэ иликтэр. Биһиги уола күн бүгүнүгэр дылы зарядкабытын оҥорбуппут курдук оҥоро сылдьабыт. Оннук гынаммын Дьоҥҥун мэһэйдээтиҥ Оннук гынаммын кыргыттарбын күн аайы били кэпсээммин, күн аайы бу зарядкалатаммын кыралаан оннук били аһылыкка аҕалтаан эрэбин. Оннук гынаммын бу бииргэ напарницабын сахарнай диабеттаах уонна эмиэ миигиттэн почти 5 сыл улахан. 5 сыл улахан, онон били биир саастаах буоллаҕа дии. Онно ол тугу мин тугу иһиэхпин сөбүй диэбитигэр неоинулинна иһиэ уонна омега плюс иһэн саҕалаа диэн били омега плюс таххарнаҕына ол оннук советуйдааммын оннук иһиэбитэ. Уонна бу кэнники күннэргэ кэлэн этэрбит Егоровна, я заметила, что у меня давление нормализовалось. 120 каждый день. Мин биир туоҕу ылабын диэн сразу биир коробканы атыыласта. Ону мин анныбынан подпискаламмыта. Партнерум буолар, ол иһин Ол иһин ол партнерскай сыананан биир коробка батончигы ылан мин маны үлэбэр перекус оҥостуом диэн атыылаһан ылбыта. Онон мин үөрэбин бу бииргэ үлэлээбит эдьиийим кэриэтэ напарницам ылан бу аһылыгы аһаан, доруобуйатын көннөрүнэ сылдьарыттан мин эмиэ олус диэн үөрэбин. Онон эппитим курдук бу Success Together компания продукцията күн аайы хаҥаттан хаҥа тахсан иһэр. Андрей Артурович хаҥаттан хаҥаны киллэрэн иһэр олоҕор былаана ынырык элбэх. Наһаа элбэх ынырык диэн тылы туттуохтаахпын диэн үөрэтэбин бэйэбин. Уонна баран бу аҕыйах хонугунан интернет маҕаһыыммыт аһыллаары турар. Онно бары бириэмэни сүтэрбэккэҕит, өр дуумайдаабаккаҕыт киирэҥҥит регистрацияланан бу биир бырыһыаҥҥа киирэҥҥит, доруобуйаҕытын тупсараргытыгар бу саҥа продукциялары аһааҥҥыт, биһигини кытта бииргэ буолуҥ диэхпин баҕарабын уонна бу Академия успех вместе бу если мин курдук өйдөөх били өйдөөхпүн диир чүөчэни мышлениетын уларыппыт буоллаҕына, это дорогого стоит дии саныыбын ээ. Ону для меня дорогого стоит мин мышлением уларыйдаҕа дии бу академияҕа киирэн. Билигин били бириэмэлээх буоллахпына, үлэбэр выходнойум түбэстэҕинэ эҥин бу презентациялары, трениннэри көрөбүн. Уонна баран хаҥаттан хаҥаны истэбин били арыт урут били хайаабатах буоллахпынан аахайбакка били мимо ушей ыыппыт буоллахпына билигин онтукайдарбын өйдөөн истэбин. Уонна академияттан ото элбэҕи ыллым. Бу продукцияны Аэлита Мустафаева барытын сиһилии кэпсиирин Андрей Артурович хайдах соцсетига таһаараргын барытын ымпыгын-чымпыгын барытын кэпсиир. Ону барытын истэҥҥин, ону барытын толордоххунан, конечно, киһи ыраатар. Ону били биһиги бэйэбит, бэйэбит сааһыламмакка, бэйэбит Били туох проблема булунаммыт, отмазкаланаммыт оҥорбоппут ол бэйэбит били үрэҕэйдиирбититтэн буолуо баҕар уонна да оннук үлэлии үөрэммэтэх буоллахпыт дьэ ол иһин онно киирэҥҥит, истэҥҥит, ылынаҥҥыт үөрэниҥ диэммин ыҥырыахпын баҕарабын дьоннору. Уонна бу результаппыт ото Син биир продукцияттан син биир кэлэр бу баҕарбатаҕыҥ да иһин, сорох дьоннор бу били золотой туох эрэ волшебнай таблетканы иһиэтибит, бэйэтэ көмөлөһүөхтээх диэн олорор буоллахтарына оннук буолбат. Син биир киһи тугу эрэ бэйэтиттэн гыныахтаах. Или бу этэ турдахтарына уу иһиэхтээххин, хамсаныахтааххын, таах Ыһытан ыһыттаххына ото кэлэрин кэлиэҕэ ол результат, но төһөннөн кэлэрэ ол эйигиттэн бэйэҕиттэн тутулуктаах. Төһө түргэнник результат ылыаххын баҕарар буоллаххына, бу академияҕа киирэн эйиэхэ тугу этэ сатыылларын истэҥҥин, ол ону оҥоруоххун наада. Вот инник диэн кэпсээннээхпин мин уонна бу академияҕа кэлэммин бу марафоҥҥа киирэн бараммын Наһаа үчүгэй дьоннор ээ, хас киирбит киһиҥ бары көрбүт киһиҥ бу академияҕа киирэн көрөҕүн дии бу презентация да киирдэххинэ дьоннору барыларын билэр курдуккун арай бу ханна да олорор бу Казахстаҥҥа олорор буол, ол Испанияҕа олорор киһи буоллун, бу ханна эрэ онно дьэ Өймөкөөн да буоллун бу бэйэбит республикабыт иһигэр дии. Ол дьоннору хайдах эрэ барыларын билэр курдукпун арай бу дьоннору кытта олоҕум тухары алтыспыт курдукпун. Онон этэбин диэн били биир семья курдукпут арай үөрэбин, көрдөхпүнэн барыларын Онон киирэн барыларын кытта билсиҥ, барыларын продукцияны аһааҥ, тугу этэллэрин толоруҥ рекомендациялары, соцсетиларга киирэн үлэлээҥ, тиктокка киирэн роликтарда оҥоруҥ. Араас фантазиялаах дьоннор баар буоллахтыы бу манна олорор дьоннор. Ким эрэ бу наһаа серьезный киһи, конечно, сразу роликка таххан үҥкүүлээн иһин барбата буолуо, но иһин биир үҥкүүлүүбүн мин кыралаан да буоллар. Онон бу махталым олус элбэх, муҥура суох диэхпин баҕарабын Гуляҕа, Туйаараҕа. Бу алыптаах дойдуга аҕалаҥҥыт биһиги бу сааһыран истэхпитин даҕаны сааспытын чувствуйдаабаппыт. Мин бу 53 сааспар бэйэбин хайдах эрэ били эдэр курдук сананабын. Махтанабын. Чэ, махтал. Истиҥ кэпсээниҥ иһин. Баҕа санаан барыта туоллун, дьиэ кэргэҥҥэр, оҕолоргор, сиэҥҥэр олохтоох баар бу аан дойдуга үчүгэй баар барыта баар буоллун диэххэ уонна маннык бииргэ тутуһан сылдьыахха дии. Оннук Махтал. наһаа долгутуулаах кэпсээн буолла. Манна тэбис-тэҥҥэ долгуйа олоробун диэбит курдук. Усунан наһаа интэриэһинэй ити алыптаах Академия успех вместе алыптаах дойду диирэ наһаа интэриэһинэй. Кырдьык алыптаах курдук ээ. Манна барытын манна кэпсээн эттэхпитинэ бүгүн бүппэппит. Туох алыптааҕын. Манна 38 36 күнү быһа кэпсээбиппит Академия алыбын туһунан ити марафон марафон диирдии Надежда ити марафоҥҥа хас күн аайы холбономмут бу манна биһиги туох дьиктини көрсүбүппүтүй Били киһи кыайан хороҕор быһаарбат даҕаны түгэннэрэ бааллар. Сөп, манна куйаар холбонор дуу, айылҕа көмөлөһөр дуу, оннук иһин курдук түгэннэр бааллар. Наһаа интэриэһинэй. Онон бу академияҕа хайаатар даҕаны олох тутуһаҥҥыт сылдьыан, бу холобура Надежда бастаан потребитель быһыытынан сылдьыбыт буоллаҕына, билигин ити активнай партнер быһыытынан дии үлэлии хамсыы сылдьар, дьоҥҥо көмөлөһө сылдьар, хайдахтаах курдук үчүгэй коллективын бүтүннүү туруоран, атаҕыгар туруоран зарядкалатара дии. Бу ыал ийэлэрэ, эбээлэрэ доруобуйалара тупсан, Санаалара кэлэн, олоххо тардыһыылара күүһүрэн, сааһы билиммэт буолан, үөрэ-көтө, чэпчэкитик үлэлии-хамсыы сылдьаллара олох туохха даҕаны кэмнэммэт, хайа даҕаны харчыга кэмнэммэт үтүө диэххэ. Уонна бу маннык харах уулаах махтал кэлэрэ олох Урут мин манныгы билбэт этим, урут биһи манныгы билбэт этибит. Таах мээнэ били аһаатыбыт, тоттубут, үлэлээтибит, кэллибит, бардыбыт диэбит курдук олорбуппут. Онтон бу академияҕа кэлэн бараммыт дьэ олохпут олох кырдьык остуоруйа курдук буолан хаалла. Били аныгы дьон этэллэр батта 3D эҥин диэбит курдук хайдах эрэ оннук олоҕун олох маннык хайдах эрэ чаҕылхай, интэриэһинэй, бииртэн биир бииртэн биир үтүө кэлэн иһэр. Просто били наставнигы кытта наставник этэрин наставник диэн Андрей Артурович этэбит. Кини этэрин истиэххэ, ылыныахха наада. Ти бастаан холобура үгүстэр, үгүс бырыһыан эһэ. Аҕыйах киһи сразу кинини өбүлүүр. Онтон үгүс өттө үгүс бырыһыаммыт буоллаҕына бастаан ылыммаппыт. Тоҕо диэтэр биһи Андрей Артуровичпыт наһаа туох күүстээх энергиялаах, дохсун диэн буола сахалыы дии. Дохсун хаҥата-иҥэтэ да оннук, туттара-хаптара да оннук, ону биһиги бу сэмэй сахалар көрдөхпүтүнэ дьикти соҕус буолар бастаан. Онутун өйдөөн-дьүүллээн истиэххэ наада. Кини оннооҕор биир маннык биир этиитэ наһаа дириҥ суолталаах буолар. Ону били между строк диэбит курдук истэ үөрэниэххэ наада. Ол иһин этэбит биһи постоянно истин күн аайы истин, күн аайы истин диэн. Бастаан иһиттэххинэ хат-хат курдук хатылыыр курдук буолуоҕа. Онтон ис иһигэр киирэн бардаха олох дьиктиһэ. Уонна Надя ити бүгүн кэпсээбититтэн эмиэ оттон дьикти түгэннээхпит биһиги киһи сатаан быһаарбат. Ити оруобуна ити туох кэмҥэ дии санаатым дии. Ити оҕотун проблематын кэмигэр миэхэ түүл киирбитэ наһаа интэриэһинэй. Ол түүл туһунан ол эмиэ элбэхтэ кэпсээбит, марафоннарга иһин кэпсээбитим. Ол түүлгэ буоллаҕына мин эмискэ баай Өлүөхүмэҕэ баар буолбут этим. Уонна хайдах курдук кэрэ айылҕалааҕыттан олох дьиҥнээх курдук олох ээ хайдах курдук кэрэ айылҕалааҕыттан бу Чаара өрүстэрэ олох дьүһүннүүн туохтун олох атын түүл түһээбитим. Хаһан даҕаны инник хойуу насыщеннай диэн нууччалыы дии дьүһүннээх түүлү түһээбэтэҕим. Хаһан даҕаны. Уонна мин Өлүөхүмэҕэ кимим да суох. Аймаҕым да суох, кимим да суох, бодуругам да суох чиэбит курдук дии. Туох да сыһыаным суох Өлүөхүмэҕэ бу Надялаах бааллар. Партнер быһыытынан дии. Ону даҕаны бу илэ көрсө иликпин хаһан даҕаны. Онно буоллаҕына кулунчук уонна биэ бааллар этэ ол түүлбэр. Наһаа кыраһыабайдар этэ, олох аттыбынан сүүрэн ааспыттара, олох сибиин таарыйаллара буолуо диэн куттанаммын маннык саспытым игин, арыычча туораан биэрбитим игин, аһаа. Наһаа кыраһыабай оннук түүл түһээн турардаахпын. Уонна бу Өлүөхүмэ диэннэрэ кырдьык даҕаны иккис Украина дииллэрэ эҥин дии-диибин түһээбитим, олох дьиҥнээхтии онно сылдьар курдук. Онуттан билбэппин буоллаҕа дии итинник дьонум инник проблемалана сылдьалларын игин билбэппин буоллаҕа дии. Уонна оттон итинник дьэ хайдах эрэ итинник кэмигэр сөп түбэһэн хаалар эбит. Онон дьикти алыптаах дойду бу академия кэпсээтэхпитинэ бүгүн бүппэппит ити марафоҥҥа особенно кэнники марафоммутугар онтуйбутун оттон дьоҥҥо тиэрдэ сатаабыппыт, манна истэн олоруоххут буолуо да оннуттан дьоҥҥо эмиэ кэпсээн тиэрдин бу маннык алыптаах дойду баар академия диэн онуттан бу биһиги тоҕо күн аайы эмискэ маннык бу АУФ Якутии дии Академия успех вместе Якутии холбономмут маннык кэпсиибитий тоҕо диэтэр бу биһиэхэ оттон улахан туох хамсааһын буолаары турар 17 чыыһылаҕа бу ыйга бу дьэ өр-өр кэтэспит түгэммит буолан бу сайтпыт үлэҕэ дьэ киирээри турар ону ити 1% диэн этэн ааста дии Надя ити буоллаҕына туох диэн баһабыс саҥа аан дойду үрдүнэн үлэлиир улахан киэҥ хабааннаах далааһыннаах проект корпорация. Төрдүгэр-төбөтүгэр олорсун. Бу маннык кыаҕа кэлбит кыах кэлбитин шанс курдук олох послед мин олох последняя соломинка курдук ылынабын да. Бу онтон били этэргэ дылы будем реалистами диэбит курдук дии кэннибит уһаан, иннибит кылгаан диэбит курдук буолаайыттан олохпутугар бу маннык кыах кэлбитин олох мүччү туппакка тутуһан, тардыһан, кытаахтаһан олох бу академияҕа кэлэн иннин-кэннин быһаарсан бу эһиги менеджеркытын кытта, хамаандаҕытын кытта олох тутуһаҥҥыт сылдьын, барсын. Өйдөөбөт да буоллаххытына олох туох диэбит курдук өйдөөбөт да буоллаххытына итэҕэйэҥҥит, эрэнэҥҥит олох тутуһан сылдьын диэн туох диэбит хаамай ис сүрэхпиттэн сүбэбин биэрдэҕим буоллун. Оттон бу ыалдьыттарбыт куруутун инник дииллэр, бириэмэни сүтэримэн, мин бириэмэбин сүтэрбиппин онтон кэмсинэбин дииллэр. Ону эһиэхэ эмиэ ити туох рекомендация үлэлээтин диэммин алгыыбын, оттон хайдах эрэ киһиэхэ инстинкт диэн баар дии, инстинктивно даҕаны били батыһыҥ диэн ыҥырабын. Аһа. Өйдөммөт түгэннэр баар буолуохтара, ол оттон киһи хайдах сразу барытын өйдүөҕэй гынан баран хаһан ол 100% өйдүөххүтүгэр диэри бириэмэҕит наһаа куотуоҕа. Оттон бириэмэ диэн буоллаҕына оттон саамай сыаналаах ресурспут буоллаҕа дии. Биһи манна ол академияҕа киирдигит даҕаны туох даҕаны били туох диэххэ сөбүй Туоххар олох умса түһэн бириэмэбин онно болҕомтобун онно барыам дуо игин диэн санаалар киириэхтэрин сөп саҥа дьоннорго. Ону стоит того, стоит олох. Манна киһи доруобай буолар, окружениен уларыйар, олоҕун уларыйан киирэн барар, сырдык санаалаах, үтүө санаалаах дьону кытта алтыһаҕын, бу дэриэбинэҕэ олорон эрэҥҥин дии. Онон бу кыаҕы олох мүччү тутуман. Хас күн аайы академияҕа туохтар буолаллар, көрсүһүүлэр буолаллар. Биһи чааспытынан 11-и 10 ааһыыта. Хойут диир буоллаххытына архив диэн баар, YouTube баар уонна бу кимтэн, хантан ону ол дьэ ыйытан хайдах киирэбитий диир буоллаххытына эһиэхэ менеджердэр диэннэр бааллар. Менеджер диэн кимий? Менеджер диэн эһиэхэ бу информация биэрбит киһи буолар. Кини оттон билбэт-көрбөт түгэнигэр өссө кини менеджерэ баар буолар да, онон били ситим холбонон информация тиийэн, көмө буолан, действие хамсааһын оҥорон олох хамаандабыт халыҥаан истин уонна биһиги бу хамаандабыт Саха сиринээҕи хамаанда сыалбыт-сорукпут бу бэйэбит дьоммутугар көмө буолан, быһааран, үөрэтэн, сирдээн, сүбэлээн, үөрэтэн бу нацияны нация доруобуйатын көннөрөн республикабыт олоҕор төһүү, көмө, күүс-көмө, тирэх буолабыт диэн. Наһаа улаханнык иһиллэрэ курдук буолуо, гынан баран суолтата оннук. Онон дьэ биһигинниин бииргэ буолун. Сарсын эмиэ маннык 11 чааска холбонуохпут, ыалдьыт баар буолуоҕа. Онон уонна болҕомтоҕут иһин махтал бу сибээспит быста-быста даҕаны холбоннор киирэн холбонон истэргит ол эмиэ элбэҕи этэр. Онон буоллаҕына чэ кытаатыаххайыҥ, бары бииргэ буолуоххайыҥ, олохпутун тупсарыаххайыҥ, доруобай туруктаныаххайыҥ уонна уйгулаах быйаҥнаах толору дьоллоох олохтонуоххайыҥ. Махтанабын.